ne? Neujelo to? No to je oračka, hej. Spravíme to ináč, neboj sa. Tak jsem jel furt len v brázde. A čo, jak si oral, hej, to... Tak jsem jel furt tej brázde. Nevadí, cúvni si, ja si prehodím rýchlosť. Musíš, chce to preštelovať? Obrázky, ale však, no dobre, paráda. Pôjde si to? Ešte, ale musím očiť. Tak normálno. To je ono. A len toč. To je ono. Stačí 10 cm, keď budeš brať. Zabral teraz. Tak to si dalo fúšku toto, to si povím. Ale my furt focíme, co? Víš čo, on si to tam skočí. Tak daj dopredu a keď tak, a hneď tak zatočia kedy. Daj dole pluh a už musíš do tej strany, lebo už si to ujede. Pridaj. Joži, pridaj plný. No tam je tá spojka, nech ona zabíra. Zastav, Joži, zastav, vyhni to, toto ti nás tu nedrží. Popробуj podvihnúť toto. Dobre, daj dole a len pridaj. Ani ne, to je také tvrdé. To je tvrdé, ty korienky si tam. Nemusíš tak hlboko. Už to jede ven. A za skúsek pooralo, hej. To dalo fúšku. No a ten drôtik, tento drôtik hore musíš dať a pustiť.